Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo asinuya ang bareta sa oras na ini. Nailubong nakasuudma ang delivery rider na si Romel Carlo Tomenyo na nahulog mientras na nagbabalyo sa salog kan Barangay Salay, Buhi, Camarines Sur. Asin na-retrieve sa salog na sakop kan syudad nin Iriga. Para kini ka Sheila Litam Tomenyo, agum kan biktima, gusto niyang maitao ang gabos na benepisyo para sa iyang esposo, hali sa pinagtatrabahuhan kaining agency. Sarong aking babae ang nabayaan kan biktimang delivery rider. Mayo man subuot trabaho ngunyan an sa iyang esposa. Sa iba pang bareta, nakahanda na ang mga sinakong baga sa JMR Coliseum na ipapanao sa mga miyembros kan sanggawadan sa bilog na syudad ni Naga. Pinagrerepak ini kan mga miyembro na iyuman ang katuwang kan CSWDO sa pagdistribuer sa aga sa Coliseum. Madepende man kung pirang beses nag-atendir sa mga pamiting ang mariresibing bagas kan mga miyembros kan sanggawadan sa syudad ni Naga. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.